arvesta ennast nagu see sõbranna, kes on mõned kuud olnud ülihõivatud mingi 100 miljoni asjaga ja nüüd lõpuks leiab ta aega, et tulla suga maha istuda kuskil mingi kohvikus, lähte sööta lõunat koos on ja siis sa lihtsalt oled seal alguses natuke nagu, kust ma alustan sellega, mis vahepeal juhtunud on? Natuke on selline energia praegu, aga mul on nii hea meel, et lõpuks ometi oleme me jälle regulaarselt iga reede koos maha istumas, sest minu mõelest on tore niimoodi mõelda, et see on nagu selline väike catch-up lõuna. Mis sa oma sõbra või sõbrannaga iganädalaselt teed. Tere tulemast meie podcasti 5. hooaega. Ma ei suuda uskuda, et see juba on 5, sest tõepoolest alguses ma kirjutasin siia skripti omale 4, sest ma mõtlesin, et pole võimalik, et meil juba pool juubeli hooaeg käes on, aga kuidagi see on imekombel kätte jõudnud ja nii tore on stuudios tagasi olla, kes siis võibolla suvel ka natukene eemal olid toimetamas oma elukallal, siis suvel me salvestasime minu kodus, sellise selline väga vabahumuusion taipit, väga olen kodus, olen mugavustsoonis ja stuudios on nagu selline hea nagu tagasi kooli tunne, tagasi tööle tunne, tagasi meie kodustuudiosse. Meil on ka täiesti fresh new set suuretanud karjääristuudiole, kes on endiselt selle podcasti tehniline partner. Me oleme teinud täieliku 5. hooaja glow upi, nii et kui sa juba ei kuule meid YouTubeist, siis kindlasti tule. See on selline, isegi kui sa nagu ei viitsi minu nägu vaadata 40 minutit järjest, siis see on selline hea esteetiline pilt, mille sa saad kodus mingi arvutist käima panna või telekast käima panna ja ma ise vaatan ka nagu nii palju podcaste, kui tehakse pildiga, ma alati vaatan neid pildiga ja isegi kui ma nii kogu aeg ei vaata, siis iga mõna ajadaga, et ma heidan oma pilgu sinna poole, see ikkagi on selline väikene lisa umf kogu meie saatele juurde. Nii et pange meid endale tagataustaks, ükskõik kas on reed õhtu ja sa paned valmis, et en peole minna või äkki on juba laupäeva hommik ja sa toimetad, koristad oma tuba, teed oma nädala vahetuse errandeid, whatever floats your boat. Ma olen nii elävil, et uue hooaega alustada. Siiski, me oleme ka kolmekesi Anna ja Heleniga korralikult business ladyid, mis tähendab, et sel hooajal on meil esimest korda ka kaasatud armastatud sponsorid. Shout out Swedbankale ja Denim Dreamile, kes mõlemad sponsoreerivad meie 5. hooaega. Ma olen reaalselt nii elävil. Esiteks, Denim Dream hoiab mind kõige moodsama prillina maailmas. Ma olen saanud teilt isegi kommentaare, et Maria, et viimasel ajal su nagu stiil on tähega evolvinud ja sa nagu kannad reaalselt puttugeter outfit ja ma olen nagu, ma tean ja sellele kõigele aitab Denim Dream tähega kaasaga minu tänane outfit on full nende käest saadud ja Swedbankaga on meil lisaks meie praegusele saatele, sellele, et nad toetavad seda hooaega, on ka võibolla mõned uued lisaprojektid coming up, millest ma veel täielikult ei saa teile rääkida, aga kõigile, kellele meeldib see podcast, te olete kindlasti väga elevil selle uue projekti pärast ka, nii et pange oma valmis. Alustame siis, räägime siis korraks, mis meil siin 5. hooajas tulemas on. Esiteks ma õpin endiselt läbi mingisuguse ime BFM-is ajakirjandust, kes siis kursis ei ole, ehk plaan on jätkata meie väikeste päevakajaliste segmentidega iga episoodi alguses, alustades siis järgmisest osast. Üldse mini BFM-i update kõikidele tudengitele, sest ma tean, et meil on siin palju tudengid, kes kuulavad. Mina mõtlesin suvel reaalselt iganädalaselt, et ma ei tule sügisel uuesti kooli, ma ei tea, kuidas ma sellele uuele kooliaastale peaksin vastu minema. Ja kas ma võin öelda, peale esimest nädalat koolis ma olen täielikult oma mõtteviisi muutnud. Meil on olnud Heleniga nagu nii, mitte Heleniga, nagu me käiksime Heleniga kahekesi BFM-is ajakirjandust õppimas. Meil on igal juhul olnud nagu megatore, nii inspireeriv ja ma olen üli elevil, et ka niimoodi tükki haaval teile veidikene enda ülikoolielust rääkida. Võite anda kommentaaridest teada, kas meil on endiselt huvilisi. Ja üleüldse, millest te veel kuulda tahaksite. Me märkisime üldse kõik teie soovid selleks hooajaks ka ülesse, võtsime neid arvesse, tagasi seda on kokku kogutud, aga seda võib alati veel jätta alla kommentaarid, et see siis. Ega ma väga pikalt siin rohkem jokutada ei taha, aga samas ma ei hakka valetama, mul on vaja natuke vist enda nagu sellesse heasse podcasti rütmi sisse saada ja täna ma olen siin tõepoolest üksinda. Külalised on tulekul, aga ma ei saa neil kohe esimeses episoodis minu showd ära varastada. Kui ma üldse saan teie tähelepanu üksinda, siis see on esimeses episoodis. Aga see ei pea tähendama, et tänane episoodi ka on. Mul on ritta seatud paar päris head juicy teemat, mille kohta ma kujutan ette, et teil on kindlasti ka palju küsimusi olnud.
Rääkides juusidest teemadest siis, alustame sellest, mis on viimastel kuudel Instagramis täpsemalt Eesti sisuloojate Instagrami kontodel toimunud. Vaat see on nüüd nagu üks nendest asjadest, et ma täpselt ei tea, kust selle looga pihta hakata. Aga kui te olete mind Instagramis jälginud, olete võib-olla teisi sisuloojad Instagramis jälginud, siis te võib-olla olete tähele pannud, et kuidagi nagu kahtlased palju on neid püsijälgijaid osadele kontodele tekinud, et kui muidu, ma ei tea, vaatsid mu profiil, oli selline 60 000 selli, kes mind jälgisid ja nüüd järsku on seal, ma ei tea, 180 000, kuidas see juhtus, Maria, mis mõttes, palju teie, nagu kõik teie küsimused on mul DM-ides olnud ja ma olin nii kahe vahel, kas ma hakkan üksel vastama, kas ma teen Instagramis mingi teada, siis ma otsusin, et ma hoian kõik selle storytime'i selle podcasti jaoks. Alustame sellest disclaimerist, et mina endal ise Instagrami jälgijaid, like ja kommentaare, mitte kunagi elus pole osnud. Ja ausvastus on see, et ma isegi oskaks seda teha, kui ma väga tahaksin. Mis on nagu huvitav insight võib-olla kuulajatele, kes ei ole nagu nii, kuidas ka saaksid olla sisuloome maastikuga kursis, kui sa nagu ise seal ei tööta. Eestis ei ole sul eriti, okei, nagu ilmselt on alati erandeid, on inimesi, kes võib-olla arvavadki, et mingi 200 000 followeri profiilil näeb üli hea välja samal ajal, kui sul on võib-olla ainult 2000 likei, aga iga sisulooja, kes Eestis ka päriselt üritab hakkama saada ja üritab sellega elatist teenida, arvatavasti endale ise followere kunagi ei ostaks. Miks? Sest see, kuidas ma nüüd viisakalt ütlen, keerab pekki sinu engagementi. Sa küsid, Maria, mis asja on engagement? Engagement on siis, seda arvutatakse protsendina, see on oluline brändidele, kui sa üritad koostööd saada, on ju, üritad raha teenida ja seda arvutatakse siis sinu likeid ja kommentaarid ja nende suhe sinu nagu kogujälgijatega, ehk noh, näide, sul on, ma ei tea, 200 000 followeri, aga su pildil on ainult 20 likei, see näitab, et ainult väga väike osa sinu püsijälgijatest engageib, ehk suhestub sinu sisuga. Selline keeruline sisulaate business jutt, aga igal juhul see ei ole nagu eriti mõistlik endale suurtes kogustes follower osta, mis tõttu ma arvasin, et see on ilmselge. Kui Eesti sisuloojatele hakkasid need followerid tulema, ma mõtlesin, et kõik saavad sellest aru, aga siis tuli välja, et osad ikkagi ka kahtlustasid, et kas ma ise olen ostnud. Olen siis siin, et esimest ja viimast korda öelda, et ei, aga üks päev need hakkasid mulle kontole voolama kontrollimatult. Ma tean, et seda juhtus veel Liinaga, ta rääkis ise oma Instagramis sellest, seda juhtus minu õe Lauraga. Ja ma tean, et Brigittel on ka mingi mega suur arv jälgijaid, kes tuli ka väga kiire ajaperioodi vältel, nii et ma kahtlustan, et ka temal on see sama probleem olnud. No Brigitte on nii smart businesswoman, et ma ei kujuta ette elus, et tema nagu ise endale midagi sellist ostaks, ma räägin, see lihtsalt ei ole mõistlik. Ja teiste eest ma otseselt rääkida ei saa, nagu kuidas neil see täpselt juhtus, aga ma tean kindlalt, kes ostis neid minule ja minu õele, jõule üldse on olnud ütleme nüüd, see on jälle selline väikene, oled lõunal oma sõbrannaga ja siis ta hakkab sulle mingit tiid rääkima moment. Ja ütleme nii, et asju on toimunud, mul meeldib selline väljad nagu kulisside taga, üleüldse minu elus asjad, millest ma ei ole võib-olla saanud kohe otseselt teile rääkida ja see on mind nagu ka natukene pand vahel halvasti tundma, et need inimesed, kes siin iga nädal on harjunud tulema kuulema ja ma nagu igakord jagan mingi väikse killukes oma elust, on tegelikult nii palju killukesi, mida ma saaksin teile jagada ja ma tegelikult nagu see hooaeg plaanin ka seda veidika rohkem teha, nii et võib-olla kui veab ja kui ma selle kasuks otsustan, siis ma ka räägin pikemalt sellest, kes see neid followere mulle ostis, mis selle loo taga veel on ja kui ma seda otsustan teha, siis tuleb kindlasti üks väga hea story time. Nii et te peate kuulema absoluutselt igalt episoodi, et saada teada, kas ma otsustan sellest lõpuks rääkida või mitte. Ja kui, siis teie kuulete sellest kindlasti esimesena. Mis, ma kogusin kokku oma tähelepanekud seoses kogu selle fake followeride situatsiooniga. Olso mul tuli just meelde, et ma ei panud timerit omale selleks osaks. Ehk minus ei ole mingit sisemist kella, mis ütleb, Maria, kas sa oled rääkinud 10 minutit või 30 minutit. Nii et kui osa tuleb natuke pikem kui tavaline, siis ei ole hullu. Millised on minu tähelepanekud seoses selle fake followeride fiaskoga, mis meil on siin toimunud? Number üks, Instagram on minu jaoks nagu nüüd veel mõtetum platform, kui ta enne oli. Sest esiteks sa väga, esiteks selle konkreetse probleemiga, kui keegi üritabki sulle, ostabki sulle räige hulga mingid võltsijälgijaid on, jo, sa ei saa nendelt väga abi. Ma olen üritanud reportida mitu korda,
Ja väidetavalt, kui sa liiga palju reportid, siis see võib ka sinna nagu halvemasse kohta panna, sest nemad nii-öelda panevad oma süsteemis sulle flagi külge, et näed, et ta saadab räigelt reporte, rääkimata sellest, et nad enamjalt isegi ei jõua neid noh, läbi lugeda, sa ei saa kindel olla, kas see jõuab üldse Instagramine on ju, ja neil on üleüldse kogu see nagu võlts jälgijate teema päris korralikult nagu laiali valgumas, ainus asi, mis sa saad teha, ja see on selline väike insight, kui kellelgi peaks kunagi elus olema sama probleem, siis põhimõtteliselt sa saad lihtsalt enda konto privaatse. Panna, mis on minu mõelest ka see, mida Brigitte on teinud ja nagu mina isiklikult väga enam teha ei viitsi ja jällegi seal on ka mingid ärilised põhjused, miks seda tegelikult eriti mõistlik teha ei ole, aga kui te näetegi, ma ei tea, minu postitusi või võib-olla ka kellegi teise postitusi, millel on täiesti mingid ulmelised numbrid, siis tasub olla kriitiline, sest tänapäeval on väga lihtne kellegi teise elupõrguks teha läbi selle, et sa lihtsalt hakkadki neile suurtes kogustes jälgeid ostma. Aga meie tarbijatena, sisuloete jälgijatena saame olla kriitilised ja saame olla targemad kui need hullud, kes sellist asjadega tegelevad. Teine tähelepanek võib-olla ongi aeg, kus me natukene pöörame oma tähelepanuga päriselt sellele sisule, mida inimesed toodavad, mitte ainult endale numbritele, mis neil on. Ja see isegi nagu... Ei ole, no see kõlas natuke nagu ma oleks suunanud selle brändidele on ju, et aet vaadatakse, kellel on Eestis kõige rohkem follower ja teeme nendega koostööd. Aga ma mõtlen tegelikult ka sisuloojana on ju, et sa vaatad mingi, ma ei tea, kui palju on kellegi like või kommentar või kui hästi kellelgi läheb, aga minu jaoks oli küll selline hea meeldetuletus, et see ei ole sugugi see kõige olulisem osa ja lõpude lõpuks sa ju jälgid kedagi ikkagi selle sisu pärast, ükskõik, kas sa oled ise sisulooja, kas sa oled bränd, kas sa oled jälgija, ehk igal juhul oli selline hea meeldetuletus ja siiski ka brändide seisukohast, okei, sul on followerid, sul on likeid, sul on kommentaarid ja nagu ilmselgelt sa vaatad neid osaliselt, see ongi ainus viis ju tegelikult selles maailmas, kuidas sa saad mõõta, kui hästi kellelgi läheb, aga võiks ka tegelikult korda minna see, ma ei tea, kui palju inimesed sinu question boxidele vastavad, palju nad asjades kaasa räägivad, kui väga nad ootavad su mingeid regulaarsid formaate, et lihtsalt selline nagu mõttelõng seoses võib-olla selle sisuloome natukene ärilise poolega ja lihtsalt asi, mida mul on tunne, et oleks tore siin kohal mainida, rääkisime sellest episoodi alguses, on see, kui toredad koostööpartnerid mul tegelikult on, sest ma ei hakka valetama, alguses mul oli kerge paanika küll, et okei, et meil on ju mingid protsendid lähevad nagu hoopis teistmoodi, kui me oleme harjunud, et need on ja kõik see pool oli natukene segane, aga vähemalt nii palju, kui meil on kogemust olnud, siis kõik meie pikaalsed partnerid on olnud nii vastutulelikud ja nii understanding, mõistvad, mõistvad ja osaliselt ma ka sellepärast tahsingi seda teemat siin mainida, et nii teie mu jälgijatena kui ka võib-olla mõned koostupartnerid teavad, et see teema, kogu see fake jälgijate teema ei ole asi, mille ma lihtsalt kuskil nurka viskan, lihtsalt osaliselt see ongi natuke paratamatu, sest su käed nagu on seotud selle teemaga, aga igal juhul vähemalt ma olen saanud siin kohal oma suu lahti teha ja sel teemal veidikene kõneleda ja üldse kogu see Instagrami ja jälgijate olukord pani mind nagu mõtlema sellele loopholeile või kuidas on eesti keeles, mis on hea sõna loopholeile? On publiku seast mõtteid meie kahe inimeseline publik. Nagu mingi selline nagu sneaky viis või mingi auksüsteemis, mis on võib-olla on nagu tähele panuta jäänud ja Instagrami puhul tegelikult ongi see, et sa saadki megas kogustes teistele inimestele võlts jälgijaid osta ja nende eluga insert mingi kole sõna, nagu ühesõnaga nende elu põrguks teha. Ja siin ma otsusin teha natukene researchi selle kohta, sest mind hakkas huvitama, et nagu kui palju inimesi see reaalselt puudutab, okei, Eestis meil on mingi käputäis sisuloojaid, aga no see selleks palju see on nagu palju sellest maailmas räägitud on, palju sellest uuritud on. Ja shocker, üllatus, influencerid ei olegi ainsed inimesed, keda see issue mõjutab ja nagu ma tundsin just nii lolli, nagu mul kohe nagu see klik ära ei käinud, et tegelikult noh, see ei ole ju ainult kellegi mingi koostööpostitus, mis on sellest mõjutatud, aga palju mingid noh, suuremad, ma ei tea, ühiskondlikud debatid kuskil Twitteris, mis iganes, kui kerge seal on tegelikult inimeste arvamust mõjutada. Ja ma sain teada, et ja nüüd siin tuleb selline pikk nimi, aga vähemalt olgu see siin kohal öeldud, NATO strateegilise kommunikatsiooni kompetentsi keskus on reaalse uuringu teinud selle kohta. Võib-olla uuring ei ole õige sõna eksperiment. Ja nad viisid nagu läbi eksperimentis, osas sellega, kui kerge või raske on üldse kellelegi fake follower osta ja nad jõudsid järjeldusele, et need suured platformid nagu YouTube, Instagram, Twitter tegelikult täiega struggleivad, kuidas selle probleemiga toime tulla, plus nagu, kui sa hakkad mõtlema,
sa oledki mingi Instagrami CEO on juba otsustama, kas sa removid, okei, okay, no, päris CEO seda ei otsusta, aga Instagram peab otsustama, kas ta removid minu kontolt need mingi 120 000 fake kasutajat, kes tulid. Aga ega see nende ärile ka eriti hea ei ole, sest noh, nende puhul see on 120 000 vähem kasutajat neile. Eks seal on ka neil mingi selline äriline pool, et nad ei, neil ei ole nagu kõige lihtsam selle probleemiga on ju toime tulla, aga noh, keegi tahab seda lugeda, siis ma jätan selle linki alla, see oli suht põnev, kuna seal tulid sisse mingid poliitilised teemad ja kuidas see nagu võibki nagu ma ütlesin, mingeid, ma ei tea, debatte või, või sellised ühiskondlikud teemasid mõjutada, aga lihtsalt jah, Eestis võib-olla sisulema maastikul see igat nagu konkreetselt sisulevat mõjutab veidika rohkem, kuna sul nagu nii on jälgijaskond väike, nagu nii on koostööpartnereid vähe, on ja, et igast asjast tuleb nagu kinni hakata, aga, aga noh, ütleme nii, et natuke on selline, selline teema, millel väga otsa ega äärde paista olevat, aga vähemalt on sellest nagu põnev lihtsalt rääkida ja üleüldse rääkides mingitest natukene controversial sotsiaalmeedia teemadest, siis kogu see Instagrami teema pani mind veel mõtlema täpsemalt ühele konkreetsemale nähtusele, mis Instagramis on, mida teevad sisuloojad, milleks on Instagrami loosid. Olete küll näinud, on ju, ma ei tea, päevas tuleb mingi keskmiselt 3 tükki ette, keegi paneb mingi, ma ei tea, loosib kastide beliefi välja, mingid AirPodse, ka minul oli just hiljuti AirPodsi loos, on ju, ja siis oli selline küsimus, ma tegin mingit iganädalast Q&A-d Instas, on ju, saate küsimusi küsida, ja siis keegi kirjutas sinna, et see oli just siis, kui ma olin oma AirPodsi loosi lasknud laivi ka ja keegi küsis, et hei, et olen märganud, et su õde osaleb päris paljudel su loosidel, et kui ta kunagi võidaks, siis kas sa loosiksidki talle selle auhinna välja. Ja siis ma hakkasin mõtlema selle peale. Mitte, et ma poleks varem mõelnud selle peale, aga see nagu käivitas jällegi selle sama mõttelõnga minus, et nagu, kas keegi lepiks muga lihtsalt kokku, mis need reeglid peaksid Instagrami või no, ükskõik, mis mujal, ma ei tea, Facebooki looside puhul olema. Sellepärast, et mina olen alati mõelnud selle peale, et kui sa oled sisulooja, sa teedki nagu mina, teed loosid välja AirPods maksid, mida tahavad absoluutselt kõik endale saada, mingi nagu kallim, suurem auhind ka on. Ja mul osalevadki seal mingi sõbra pool mu sõpruskond on minu AirPodsi loosi all osalenud või kas või näiteks see sama näide, et minu õde osaleb selles loosis. Mida ma peaksin tegema, kui ma reaalselt panengi, nagu see loosimine ju tavaliselt, kes ei tea, näeb välja nii, et sa logid sisse mingisse programmi, logid oma Instaga sinna sisse, selekteerid enda selle postituse, ta laeb kõik need kommentaarid alla ja siis hakkab mingi suvalise algoritmi alusel sulle neid pakkuma, saad veel mingid kriteeriume panna ja... Mida ma peaksin tegema, kui üks päev reaalselt minu õde Laura seal tuleb? Või näiteks Anna või Helen võidavad need klapid. Nende pilt tuleb sinna ette, on ju. Mida, sellisel hetkel sul sisul on, tekib väikene eetiline dilemma. Fancy sõna sellise nagu asjakohtaga, aga mind hakkas nagu kohe, et mul tekis kohe täielik sportlik huvi selle vastu, kui paljudel sisuloojatel on selline olukord kunagi tekkinud ja mida nad sel hetkel on otsustanud, sest ma võin ausalt öelda, ükski minu reaalne nagu lähedane sõber või kas või noh, näide minu õde, ei ole kunagi loosi tahtel osutunud valituks, aga nagu sellel AirPodsi loosil on praegu näiteks 10 000 osalejat ja väga, väga paljud on minu sõbrad ja tuttavad ja siis ma nagu hakkasin mõtlema, et okei, et igal juhul mingi otsus tuleb teha. Nii et kõigepealt ma tahaks teda teie arvamust. Teie kui suure tõenäosusega on ju sotsiaalmeedia sisuloojate noh, jälgijad. Mida teie sellises olukorras teeksite? Kui siin, no, näiteks sina, mingisugune konkreetne kuule, kes seda kuulab, on ju. Räägin konkreetselt sinuga. Kui sina osalesid seal AirPods Maxi loosis, oletame, kommenteerisid mingi 20 korda ka veel, tääkisid kõik oma sõbrad ja tuttavad, kes sul vähegi on. Ja siis sa näed, et näe, ups, loosi võitis Maria, hea sõbranna Anna. Sa tead Annat, sa oled näinud, et me hängime Annaga iga päev, sa oled näinud, et Anna on neid klappe proovinud. Mis tunne sinul siis sellel hetkel on, on ju? Antke mulle teada, ma olen räigelt huvitatud. Minu mõelest on selline teema, millest ei ole absoluutselt piisavalt räägitud, sest ühelt poolt nagu Anna tahab samamoodi neid klappe võita. Minu sõbrad tahavad samamoodi neid klappe võita. Mida ma sellis olukorras tegema peaksin? See ei ole ka aus kõikide minu sõpradele, kes tegelikult ju nagu neid kommentaare seal hoiavad ka tegevuses, et kui nende nimi tuleb, ma lihtsalt vajutan salaja, et loosi veel üks kord ja siis loosin nii kaua, kuni mõni nimi tuleb, kes tundub nagu minu autentne jälgija on. Ja igal juhul see on nagu minu aju painanud viimased nädalaega, kui ma olen ette valmistanud selleks episoodiks ja ma otsustasin, et mis ma ikka üksinda sel teemal arutlen,
äkki võtaks mõne teise sisulooja, kes sel teemal oskaks ka kaasa rääkida enda arvamust avaldada ja siis eile panin ma meie toredale Eesti sisuloojale nüüd ka saatejuhile Sydney Thompsonile häälsõnumi teele. Ütlesin, tšau, kuule, sõike teema, mida ega huvitab, tahaks podcastis sellest rääkida, kas sa oleksid valmis väikseks FaceTime segmendiks. Ja tema ütles, muidugi Maria, mul just hiljuti oli üks kogemus seoses sellega, ta mulle ei rääkinud, mis oli, nii et ma olen väga elevil ja minu mõelest me võiksimegi kohe praegu otse Sydneyle helistada, sest mina tahan teada, mida tema sellest arvab, kas tal on kunagi midagi sellist juhtunud ja mida kuradid sa sõikus olukorras peaksid tegema. Sydney on nüüd tööinimene ka, ehk ma helistan talle otse, kui ta tööl on. Tšau. Ootan. Peove oled tööl ja su sõbranna helistab sulle. Tere tulemast meie viiendasse hooaega. Aplaus, kõik plaksutavad. Ühesõnaga, rääkisin mina siis nende looside kohta. See, mis ma sulle ka eile seal häälsõnumis rääkisin on. Jo. Ja ma reaalselt nagu jõudsin selleni, et see on nii haige eetiline dilemma. Nagu mida sa sellis olukorras peaksid tegema? Räägi, mis on sinu kogemus? I wanna hear all about it. No esiteks, sinu eelpoolsida loos mina ei võtnud osa, kõige ma nii väga tahtsin. Põhjus, miks ma ei osalenud see loosis, oligi see, et ma kujutsin ette, et kui nagu mina peaksin võitma, siis film selge see loositakse ümber. Sest et minu jaoks on see, et kui mina loosin mingisugus asja välja ja võitjaks on inimene, kellel on võimalus see asja endale ise kas nii kui nii soetada või mingisugust koostööd saada, siis ma ei näe, et see oleks eetiliselt õige seda talle välja loodi, seda näiteks ma teeksingi mingi ma, mida iganes, mingi loosi, mingi ketside loosi ja Liina on osalenud selle, Liina võidab, siis ma loosiks selle ümber, sest et Liinal on nii kui nii ketse, Liina saab endale nii kui nii palju ketse ja kui tegu ongi nagu influenserist sõbrada, siis ma võtan seda puheselt nagu niimoodi, et ma loosin uuesti. Ma pärisõttedega ongi see, et see on nagu veits keerulisem. Ma alati loodan, et seda situatsioon ei tule. Et ma loosin selle välja ja siis mingi sõber on seal või mingi peki, mida ma nüüd teen. Ja noh, vahepeal on situatsioon, kus ma tahaks lihtsalt oma sõpradele anda ja ma tahaks nüüd loosida neile välja, aga siis ma tunnen, et äkki nad siis võidavad kellegi teisa loosis, et minu isiklikult ma olen ikkagi ümber teinud neida loosid uuesti, kui tegu on lahedas inimesega, kellega ma saan nii kui nii väga hästi läbi, siis ma tunnen, et see võib olla isegi nagu, kui inimesed vaatama lähevad, siis on mingi, et ta lasi oma sõbral võita, et, no, et mida ma osalen selles loosis, kui ta nii kui nii tema sõbrad võidavad. Üldse kuidagi võib-olla tundub mitte päris. No võt, sellest sisuloeta sõprade pointist ma saan täiega hästi aru, sest tõesti nagu, ma ei tea, kui sina võidaksid, ma tean, et no okei, võib-olla see on nagu too much tea, aga nagu kui sa väga tahaksid, sa võiksid ka ideeliga koostöö saada. Kui sa väga tahaksid, siis nagu mitte ainult ei ole see taa, et sa võiksid selle osta, vaid nagu väga paljud, ma ei tea, et sisulajad ongi juba teinud koostööd brändidega, kelle käest sa võiksid see need samad, ma ei tea, klapid näiteks saada, on ju. Aga võt minu mõelest see, kus läheb asi keeruliseks, ongi näiteks minu mingid kõige lähedsemad sõbrad või kasvi no, näide, mis me siin arvutasime saates, oli näiteks Laura on ja. Et nagu ma ei ütleks, et Laural on võimalus endale AirPods maksid osta. Nende näitel nagu väga vähestel inimestel on üldse võimalused endale osta on ja. Ja alla kui võitjaks osutukski keegi nagu, kes ka nagu avalikult kõik teavad, et ta on minu väga hea sõber, siis see on nii keeruline, sest nagu tõesti teised sisuloojad nagu saavad sest väga hästi aru, ma ei osale sellepärast mitte kunagi mingites loosides, ma tean, et mul ei oleks võimalust võita, aga nagu ehk nagu kui need on sul lähedased sõbrad mida, nagu kui sina ma panen su nagu väga konkreetse olukorra ette, nii, sina teed on ju praegu AirPods maksida loosi sul on seal 10,000 osalejat ja sa loosid selle välja ja võidjaks osutub keegi sinu, no ma ei oska mingit konkreetselt näidetu, aga keegi, su väga hea sõber, kellega nagu su jälgijad teavad ka, et ta on su väga hea sõber. Mis sa teed selles olukorras? Ma loosin uuesti. Sest, et jah, lihtsalt juba sellepärast, et ma vaatan, kui ma mõtlen enda perspektiivist, kui mina näeksin nüüd, et Laura võidab sinu loosi, siis ma läks kohe mingi mida vittu. Ja kui sul oleks kohe ma mingi, allo? Hallo, et nagu see pidi suus olema, kui see on inimene, kes on nii avalikult su sõber. Kui ta on nagu kaugem tuttav või see, et inimesed ei tea otseselt, et ma suhtlen nendega, mida noh, kõik mu lähedasemad sõbrad on sellised, siis ta ei ole nagu nii hull. Aga kui ta ongi mingi, ma ei tea, mõde, ma solidarisa ei saa neid klappe. Me lihtsalt eksposime ise ennast praegu sellega täiega. Aga mitte keegi ei räägi sellest. Nagu vähemalt mina olen ja vähemalt meie praegu oleme siin ausalt ütlemas, et see ongi eetiline dilemma ja see ongi keeruline. Ja mina vähemalt nagu ainusasi, mida ma võin öelda, et ma alati nagu kindlalt lähtun, on see, et selle saaks keegi, kes ka nagu päriselt väga tahab. Ehk näiteks
Samamoodi, kui selle AirPods Maxi loosi võitjaks osutub keegi mu mingi vana klassikaastane või mingi tuttav, siis ma lihtsalt loosin talle need klappid ja nii ongi, sest muidu see oleks ka ebaaus, kui kõikidel, kes minuga kunagi on seotud, on ei ole võimalust võita. Vaat, ühesõnaga, aitäh sulle su mõtete eest. Nüüd ma vähemalt saan öelda, et ma ei jäänud enda mõtete piiresse ja sa oled nagu tunnistajaks, et teistel sisuloojatel on sama probleem. Ja reaalselt ma tahaks sest teemast täiega millalgi nagu actually edasi arutada, võiks nagu kokku saada, võiks lõunale minna. Full on. Ma kirjutan sulle peale salastus, siis lepime kokku. Tavai, aitäh sulle. Ja kena tööpäeva jätku, siis mine koosolekule tagasi. Tavai, tšau. No ühe sõnaga, igal juhul on see natukene skandaalne teema. Ja rääkides skandaalsustest, siis esiteks, minu lemmik skandaalsus see suvi oli see kogu Soome peaminister on ju tema see party video, mis ringles. Ühesõnaga, kes ei tea, siis Soome peaministrist lekkis üks video, kuidas ta väga lõbuses meeleolus tantsis ja no, ta ise ütles ka pärast, et ilmselt see video oli mõeldud tema lähedsel ringile. Ja siis pärast TikTokis hakkasid kõik teda hiljem, ma ei tea, kaitsma ja oma peovideoid jagama. See oli reaalselt minu isiklik lemmik TikToki mikrotrend see suvi ja rääkides nagu TikToki trendidest, siis ma üldse nagu panin tähele, kui ma selle peale mõtsin, et ma olen hakanud nagu järjest rohkem TikTokis märkama mitte lihtsalt trende ala mingi muusika ja sa teed mingi tantsusele järgi, vaid on nagu mingi trendid, mis on omakorda sellised mõtteviisid või nagu mindsetid ala, no näiteks kui oli mingi Hot Girl Summer mõtteviis on ju, ja siis on nagu täiesti mingi eraldi, no ühesõnaga mõtteviis, saad aru, mida ma mõtlen, ja ma tassin enda lemmikud selle episoodi lõpus välja tuua, sest minu mõelest esiteks need on nii head, teiseks need on ideaalsed just algavaks sügiseks, kolmandaks mul lihtsalt meeldib TikTokist rääkida, sest ma olen täiesti fascinated selle platformiga. Kõige alguses, kui TikTok tuli, ma absoluutselt vihkasin seda, no ta oli alguses üldse on ju Musical.ly, ma ülikaua ei laadinud seda alla endale, ma arvasin, et see on täiesti ajutine, see ei jää püsima. Haha, see eriti hästi see arvamus nagu ei aginud. Siis kui ma lõpuks andsin alla, laadisin selle alla, siis ma olin obsessed sellest, ma olin hästi sõltuvuses, veetsin selle iga minuti oma päevast. Sain aru, et see ei ole kõige tervislikum viis seda nagu platformi sisu tarbida. Ja nüüd ma olen lihtsalt selline, jällegi otsin head eestikeelset sõna, nagu observer või nagu jälgija, mida vaatleja, ma käin TikTokis, ma nagu, okei, ma vaatan seda vahel, ma nagu satun endiselt endesse aukudesse, kus sa oled seal mingi 3 tundi olnud, aga mu lemmik on nagu TikToki sisu vaadelda kui nagu natuke sellist peeglit meie generatsioonist ja reaalselt nagu need mindsetid, mis seal on välja tulnud, on minu mõelest geniaalsed ja ma lihtsalt igapäev imestan, kui geniaalsed asju meie generatsioon suudab välja mõelda. Nii et alustame Maria lemmikute TikToki mindsetidega esimene ja need on kõik ingliskeeles, nii et ma üritan oma parima teha, et mingi eestikeelne toor tõlges ja kõrvale panna, aga it's for the plot. Ehk eestikeeles ükskõik, mida sa teed, sa ütled selle kohta, et see eestikeelne tõlge on nii halb, sest see eestikeelne tõlge oleks ju, et see on senaariumi jaoks, ei vä? Või kuidas sa plotti ütled? Püändi või senaariumi nimel. See on minu isiklik lemmik, sest see aitab mul elada üle kõik pingelised olukorrad minu elus. Võib-olla ma natukene selgitan seda. Ma toon näited. Olukorrad, kus sa ütleksid ja kasutaksid mõtteviisi it's for the plot. Näiteks, saad kutse minna kuugi sünnipäevale või peole, kus sa väga kedagi ei tunne, aga sa lähed, sest see on for the plot. Teine näide, ma ei tea, keegi, kellest sa võib-olla oled natukene intimidated, kutsub sind kas lihtsalt kokku saama või äkki ta kutsub sind teidile, aga sa tegelikult täiega kardad, on ju. No need, sest sa lähed, sest on for the plot. Üleüldse nagu dating world üleüldiselt, seal kehtib alati mõtteviis, et it's for the plot. Ma ei tea, see on keegi, kellega sa nüüd üldse ette ei kujuta või ta ei ole üldse su type või ta on su mingi tuttav. Sa lähed, sest on for the plot. Ja nii ongi. No questions. Viimane näide, mul on paar tükki veel, siis kui sa otsustad nagu teha ükskõik mida, mis on natukene sinu mugavust soonist väljas, või kui sa võib-olla iga mõnedega saad mingi sitaga hakkama, no ei ole hullu, sest see on for the plot lihtsalt. Okei, sa ei saa seda kasutada nagu mingi halva käitumise õigustuseks, aga selle nagu halva käitumisel ma mõtlen pigem, ma ei tea, kui sa oled mingil peol liiga purs ja võib-olla teed midagi natukene piinlikku. Mis iganes, ei ole vahet nagu, kuidas mingi asi läheb, kui see läheb väga hästi, see on super, kui see läheb halvasti, siis see on for the plot.
Ja nagu sa mõtled, et aah, okei, okay, et aah, mis mõttes sa räägid mingist TikToki trendist, aga kui sa nagu hakkad seda päriselt kasutama, siis see reaalselt nagu on minu elukvaliteeti viinud uuele tasemele, sest mul on vähem süüme piinu, sest ma ütlen asjade kohta, et see on for the plot. Next. Järgmine, ma juba lähen full ingliskeelsesse moodi ja ma üritan nagu väga sellest eestikeelsest sabast veel kinni hoida, aga... Ja ma ei tea, kas te oled seda kuulnud, see on võibolla natukene vähem populaarne, aga it's a filler episode. Ehk seda öeldakse siis näiteks päevade kohta, mis on igavamad või rutiinsemad või mis kuidagi nii-öelda minu peas jäävad vahele. Nii nagu sul on mingisugune show on ju, mingi ma ei tea, mingi põnevik on ju, mingisugune nagu sari. Ja siis seal on nagu mingid osad, kus toimub täiega palju ja siis on mingid osad, mis on natukene rahulikumad, mis on just kui nagu filler episoodid. Jällegi, toon teile näiteid, et te võibolla saaksite paremini alu. Mis on minu elus siis sellised päevad, mis lähevad filler episoodide alla? Pühapäevad, siis kui ma olen kodus ja sa valmistud uueks nädalaks. Kas teil ei ole nagu seda tunnet, et pühapäevad vahepealist ei lähe arvesse päevana, sest sa ei tee lihtsalt mitte midagi. Aga ei ole hullu, sa ei pea süümekaid tundma, sest see on filler episode. Ja kui sa paned TikToki otsingusse filler episode, siis sa näed, mida teised inimesed sellistel päevadel teevad ja see paneb siin nagu miljon korda paremini tundma. Veel mõni näide päev peale seda, kui sa tuled kuskilt reisilt või tripilt koju, sest ka need päevad absoluutselt ei lähe arvesse, need on filler episodid. Päevad, kus ma näiteks veedan terve päeva arvuti ees, kas tööd tehes või õppides, nagu terve eksamiperiood koolis on nagu üks suur filler episode, sest see ei lähe arvesse, sa ei jõua muud asjadega tegeleda ja sa ei pea ennast sellepärast halvasti tundma ja sa isegi saad seda nagu, kui sa juba võtad selle omaks, et täna ongi üks nendest päevadest, saad seda ka palju rohkem nautida. Ja no veel viimane näide alati päev peale mingit suurt pidu, selline klassik pohmakapäev, need on alati filler episoodid, isiklikult minu lemmikud, sest sul on selline hea mindset ka selle jaoks. Ja minu jaoks lihtsalt see mõtteviis aitab täiega põhjendada mingeid igavaid päevi, neid romantiseerida. Ja nagu kui ma seda trendi nägin, siis ma rääst olingi nagu, kuidas meie generatsioon tuleb sellise asja peale? Kui palju vaba aega ja pseudoprobleeme meil peab olema, et me sellise asja välja mõtleme. See on minu jaoks lihtsalt puhas geniaalsus. Viimane mindset, mis tegelikult ei ole pärit TikTokist. Ma mõtsin selle ise välja. Ja selle nimi on, et keegi peab ju olema skandaalne. Kui sa puutusid muga ükskõik, mil moel seal suvel kokku, see on suur tõenäos, et sa kuulsid mind seda ütlemas, sest see on minu täelik selle suve moto olnud. Mul on isegi siin Notionis kirjas, et selle mindseti koostasin mina isiklikult. Ja mis see siis nagu endast kujutab? Esiteks, see teeb minust kõige huvitavama versiooni iseendast. Vahel see ka paneb mind olukordadesse, mis nagu ei ole kõige toredamad, aga igal juhul see on nagu asi, mida ma ütlen alati, siis kui ma kahtlen, kas asja nagu teha või mitte teha. Ja nagu üldse, tegelikult on ju nii, igas friend groupis. Alati on keegi, kes teeb mingid skandaalsid asju, millest siis kõik teised saavad rääkida. Ja see nagu natuke on sarnane selle it's for the plot mõtteviisiga, sest sa ütled seda alati, kui sa üritad mõelda, kas ma peaks ta tegema või mitte, kas ma peaksin mingi... Oota, pritta mingit head näidet tuua. Kas ma peaksin kuskil peol minema üksinda laua peale tantsima? Jaa, sest keegi peab olema skandaalne ja muidu on kõigil teistel igav. Muidu neil ei ole millestki, millest rääkida. Ja see on selline nagu peategelase mõtteviis ja see on nagu üks minu isiklik lemmikud olnud. Ja ma olen sellest nii palju rääkinud, et isegi mõni nagu minu sõber on reaalselt mu käest küsinud, et Maria, mida skandaalselt sa täna teinud oled? Ja siis ma olengi mingi, oh my god, issand, et mu nagu tänane päev on nii igav olnud, et ma pean ruttu midagi ette võtsma. Ja nii sa nagu hoiadis endas tegevuses, sa nagu lükkad ennast kogu aeg uuesti mugavustsoonist välja, sööd oma elu põnevana. See on minu mõelest nagu super moto, mille järgi elada. Ja see on jällegi viimast korda, see on minu mõelest nii naljakas, kuidas nagu sellistele kindlatele mõtteviisidele me suudame nii nagu spetsiifilisi nimesid panna ja ma arvan, et armastan seda muus lemmik hobi on TikTokis sellised mõtteviisi leida ja nende järgi elada. Point blank period olen done nüüd selle teemaga, sest nagu mingi hetk sa pead piiri tõmbama. Ma võiksin TikTokist reaalselt 10 tundi rääkida, kui mul see timer siin täisi tiksuks, nii et ma arvan, et tänaseks korraks aitab. Ja üleüldse olen piisavalt täna pläkutanud. Mul on tõenäoliselt, ma just sain oma hoo sisse tooni, et ma olen väga elevil meie järgmiseks episoodiks. Meil on nagu soojendustress on maas, on ju. Kõik vanad oskused on meelde tuletatud. Tähtis teada on siia lõppu too, enne kui me otsad kokku tõmbame. Ma hakkan vaikselt ära ka väsima juba. Enne kui me otsad kokku tõmbame,
Nagu öeldud, minä Anna Helen, minu armsad tiimikaaslased, me oleme siiski ka business womanid ja korralik ärinaistena oleme me nüüd lõpuks esimest korda avanud ka minu Patreoni lehe. Nüüd, kes seal kursis, siis Patreon on selline koht, selline platvorm. On ta platvorm või ta on veebileht? Ta on veebileht, on ja? Platvorm, veebileht, potato, potato, kuhu siis sisuloojad ja teised creative valla inimesed saavad siis üles panna oma loomingut ja nende kõige nagu tulihingelisemad jälgijad saavad endale siis osta ligipääsu sellele sisule igakuulise subscriptioniga. Mul tuli nagu isegi hea selline võrdlus meelde, et nii nagu, noh, kes siin tarbivad ajakirjandust on ju nii nagu sa toetad ajakirjandust läbi selle, et sa ostadki, ma ei tea, mingisuguse Delfi paketti on ju selleks, et mingid artikleid lugeda, siis see nagu loogika on samasugune. Ainult, et see on siis nagu sisulaate puhul reeglina ja ka minu näitel fokuseeritud just neile jälgijatele, kes, ma ei tea, oletegi mind mega kaua jälginud või tahate rohkem kursis olla mingite isiklikumate aspektidega või tegelikult nagu üleüldse minu mõelest, kui sa oled mind pikalt jälginud, sul on nagu nii palju lahtise otsi mingite asjade kohta. Ma kujutan, et teil võib olla väga palju küsimusi ja mina nagu kujutangi seda Patreoni ette kui sellist veel väiksemat ja kontsentreeritumat kommuuni, kuhu ma siis hetkel plaanin teha iganädalasi personal life update kõikidele uudishimulikele tegelastele, kes näiteks võib-olla oleksid väga tahtnud teada, et okei, Maria, mis olukordades sa veel ütlesid, et keegi peab skandaalne olema, sest päris mitu juusit olukorda oli. Ja üleüldse need, kes võib-olla tahaksid lihtsalt tulevikus rohkem kursis olla, see on selline hea tore võimalus ja üleüldse nagu, kui me näiteks hakkavad külalised käima, ei ole välistatud, et me teeme nendega võib-olla mingid boonussegmente, mis on üli hea on see, et sa ei pea seda subscriptionit ära ostma, vaid sa saad nagu näha, mis sisu me oleme postitanud, sa saad need captionid lugeda, saad mingisuguse e-laimduse, nii et sa ei pea nagu kohe committima, aga mu sisetunne ütleb, et neid, kes committiksid ja tuleksid kuulema oleks ja ma olen reaalselt nii uskumatult tänulik selle üle ja ma olen nagu pikalt mõelnud selle peale, et esiteks, okei, ja mina nagu tahaksin on ju ära elada kogu see äriline pool, aga see on nagu kõik teise järguline. Ma pigem olen nii elevil, et teile kui nagu nendele kõige uudishimulikele ja invested jälgijatele mingit seda lisa umf sisu pakkuda ja ma juba kujutan ette, kui hästi see sobib nagu rusikas silmaauku. Mina tagasi on mun allakat eestikeelsete väljenditega, nii et ma panen selle linki alla, minge tutvuge. Antke teda, mis te arvate ja veel kord suur aitäh, et ma ei tea, osad siin võivad reast olla esimesest hooajast saati. See on minu mõelest täiesti uskumatu, nii et kui sa oled siin olnud from season one, siis ma saadan sulle palju kallisid ja motivatsiooni ja head energiat uueks nädalaks ja nädalavahetuseks. Nii et aitäh, et te kuulasite ja kuuleme teiega juba järgmisel reedel. Ciao!